Siphila nensizwa Emajongweni siphila nensizwa, emajongweni kumnandi uphila khona la. Emajongweni siphila nensizwa, emajongweni kumnandi uphila khona. Hawu, sweni madoda, kumnandi ensizweni, kumnandi emajongweni. Ngiphethe Dlamini, ngiphethe Gumede, ngiphethe Mncube, ngiphethe Dube. Kwabanjani wena Gatsheni? Usibiya ngingamshiya kanjani? We. Machongo. Gumede. Dube. WeGumede. Uyazi kwayizolo angihloniphekanga esontweni ngingawufakeli uthayi. Uthayi wami ngempela. WeDube. Ngihlangana naphi nothayi wakho? Wena wangibona ngifaka uthayi mina. Hayi kona ngenzeka ukuthi ngimisplace. WeGumede sisalapho nje. Uyazi Gumede mengikubuka mfana kithi. Isiphiwo sakho sokulapha abantu. Uyazi uncamashi noNkulunkulu. WeDube. Ngakutshela ngathi mina nomthandazo ayihlangani lento le, amanzi nopharafini. Wake wezwaphi ukuthi kuthiwa isangoma siyathandaza siye esontweni? Yini leyo? Kodwa Gumede. Angeke iphoyisa lomthetho. Hawu. Hey, Gatsheni. Gatsheni. Aha madoda, izinto engize ngazo ke namhlanje azikho ningi kakhulu. Aha. Sonke ngicabanga ukuthi siyazi la ukuthi uDlamini usethatha imithwalo yakhe wahamba. Hey, ya kona selihambile ijoyi. Hey, izokhumbuleka. Aha. Lalela nana ke madoda. Ngiza nemthetho nje embalwa. Wena Gumede nesiphongo esikhulu. Ungacabangi ukuthi uthatha ikamero laDlamini uphendule isigodlo uchitha amathambo lapha. Ngiyakuzwa Gatsheni. Manje elesiphongo lingenaphi pho? Shiyeke esiphongo sobuye siyi-attend. Nawe Dube namehla ngathi siqibilikishi ungacabangi ukuthi uzothatha ikamero laDlamini ngaliphendula isonto. Hayi khululeka Gatsheni ngeke kwenzeke kanjalo. Ehhe. Ya, ngoba uhle wathi yazwana, ugunde nalento yembuzi, right? Hayi kunjalo. Uphi uMncube? Oh, hayi uMncube usaphumile uyobheja ilotho. Nalo Mncube wakhona ohlezi kuthiwa uyobheja kodwa akawini. Wena Gumede ngoba uyinyanga, yini ungatsheli uMncube ukuthi kubhejwa kanjani awini? Uyabona-ke Gatsheni, yabo lento eyikhulumayo manje angizwani na kahle kahle, idlozi alizwani lento oyishoyo. Yeyi! Hayi. Yabona izinto zakho ngathi soligqema ke nayo ngoba lo mthetho lokhuluma nawo. Yobe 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 Gatsheni. Ehhe, ngicabanga ukuthi ezwana ke madoda. Into ekhona ke ezokwenzeka. Khona umuntu osengizomfaka ke engizohlala naye khona la. Sekukhona umuntu ozomfaka futhi. Omunye futhi Gatsheni. Ngicabanga ukuthi le hostel awumuzweni nomthethweni. Hayi hayi. Yayiyobe Gatsheni yobe. Ehhe, kungeneke lokho kungaphumi ngala ukuthi khona umuntu ozongena ozoza kohlala la. Hayi hayi kulungile Gatsheni kulungile. Ehhe. Hey. Yini ngathi ni fry boss? Gatsheni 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 kahle. Ngeke la. Ake sisho lento izoyisho usungahamba ke. Oh. Lungileke madoda. Nazo ke Gatsheni. Hayi hayi hayi. Ubani manje futhi lozongena lana? Uyabona. Into yokuqala kwaba uDlamini efika la sihleli simnandi sobathathu. Manje sazofaka omunye umuntu. Asamsela nomncumo. Asambeni ngeke. U-Amen awusekho la. Ake mfo Gatsheni. Eh, lalela ke mfoka Fako. Le ndawo le kuthiwa kusemajongweni. Oh, kusemaroreni apho. Hayi. Okay. Yabona ke mfoka Fako bengithi uhlakaniphile kodwa sengiyabona ukuthi ngathi uyisidomu. Ayikho into ekuthiwa isemaroreni, isemajongweni. Kusemajongweni. Yes. All right. No mfo Gatsheni ndiyakuva ndiyaxolisa. Yeah. Ndiyaxolisa xolo bhuti wethu man xolo. Ehhe. Okay. Ngoku mfo kaGatsheni ndinento endihluphayo mana apha kwezantsi. Ngezantsi. Ya kwenzeka ntoni ngathi kugqekeziwe? Ah. Hey, usufuna ukuzothatha isikhundla sami la emajongweni. Ngoba phela umini iphoyisa lomthetho la elibheka zonke izinto ezigqekeziwe. Wena ungena apha endaweni eyintweni ezigqekeziwe manje. Hayi hayi ndicela uxolo andingeni. Into ekuwena ke mfoka Fako ungazi ukuthi uyaphapha. U2 for 1. Hayi mandibuye umva ke xa kunjalo. Lalela ke into efanele ngikutshele yona mfoka Fako. Kuyashisa. La emajongweni kukhala esikaGatsheni isicathulo. Repeat after me. Ngisho Apha emajongweni kukhala isihlangu sikaGatyeni. Yabona ke lento yakho yokuba dom. Bengithi mhlawumbe into yenza part time nje mhlawumbe mawubhorekile kodwa sengiyabona ukuthi cha ipermanent nje userious kuyona. Akekho umuntu okhulume ngesihlangu. Isihlangu yilokhu phela esikusebenzisa uma siyogiya ecicini. Mina into engikhulume ngayo isicathulo lesi. Isona esikhala la usize 12 kaGatsheni. Oh, isicathulo hayi hayi ndicela uxolo ndicela kuapha kukhala isicathulo sikaGatyeni. Yes, khala isicathulo sikaGatsheni usize 12. Usize 12 kaGatsheni. Hayi ndicela uxolo Gatsheni yokushushu. Ehhe, lalela ke mfoka Faka. Okay. Ngoba ngisafuna ukuphuthuma kumamtshali ngale enhlokweni. Oh, umamtshali lokugqekeza isileyo apha. Hayi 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 xolo bhuti Gatsheni ewe ubusatsho. Into engizoyenza sengizokugqema ke manje ngoba kwalo mamtshali engikhuluma ngaye awumazi. Hayi ngicela uxolo. Ehhe. Into engisho kwena ukuthi uzozihambela wedwa unyuka uya phezulu. Uzonyuka nje straight iroom yokugcina ngale khoneni uzongena kuyona. Oh pha. Ehhe. All right. Ya mina ke ngisawubheka umamtshali ngale. Ungenzi ke into enobudomo. Oh hayi makukhale sakho isihlangu ke Gatyeni. All right. Isihla. Hey wena. Hey ngathi kuyadelela lokhu. Ngeke liphele isonto ngamgqemile lo. Athi kumele ngiqinise umthetho. Ah. Theleka ngaphakathi. Uvuliwe nje lo mnyango. Eke molo molo mfondini. Jongo ngakusiza. Hayi hayi sendisizakele. Undijongile nje. Ndim ijongo elitsha elizawuhlala apha uGatyeni egeyitini. Uthe mandize apha straight emajongweni kuba ndizawuhlala nguFako lo mfondini molo. Oh ubani uFako? Ya. Hayi mina kumnqubeke umzilakazi unothi uMahlimbewu. Ele olulini Mahlihli. Awu. Kodwa phela uGatsheni nje ukuthi namuhla uzofika. Kanti esitshenje sonke singathi ukuthi namuhla uzofika nje wena uzongenela ngaphakathi akunankinga. Hayi ke undibona nje ndifikile. Bekuthiwe akhona ke amanye amajongo ahlalayo khona kwalapha endlini. Aphi wona? Oh amanye amajongo asaphumile uFako. Azobuya ntambama. Okay. Asaphumile navele bese ngiphuma ngithi ngizutshela nje ntambama. Oh hayi hayi ke xa usithi uyaphuma khona nam ndizotsho ndilale. Hey ndidiniwe Mncube. Ndidiniwe Mncube. Hayi hayi hayi. Mana ke mana weFako. Usanda kufika wena la emajongweni. Kodwa usudiniwe, udinwa yini? Udinwa ba? Hayi kaloku Mncube indlela fondini uyisukela kusasa. Sozingakudinisi. Konke kwakusasa ndisendleleni kaloku mna. Mana. Hayi ndidiniwe fondini. Uthe ubani? UFako. Kusasa kanjani manje? Ngoba namuhla khona kusasa. Kusasa kaloku ndihambe kusasa bonsuku. Awundiva Mncube. Hayi anguva Joko. Hayi masiyeke. Hayi masiyeke okay. Nami angihambe mfethu ujonge ngiyebuya ne. Okay. Ngifuna nje ukuyobheja la. Ngizobe nje later. But wena yabona room lena ekhoneni. Oh, la cala. Le room lena. Uzohlala khona kodwa buka akahlala umngane wakho uDlamini phela. Oh. UDlamini kodwa usahamba akunankinga kodwa usazobuya uzoba nenkinga masebuya. So uhlala khona la ukhuleke unethezeke mina ngiyabuya zona ntambama. Okay, hayi. Ukhululeke. Mhlawumbi nam ndizawuba yitshomi yakho Mncube. Ah, uzobona ngesikhathi mfowethu. All right, hayi mandithathe iimpahla zam apha ngaphandle. Tyhini madoda. Hayi, ndifikile. Uzokhala isicathulo sam. Sorry kancane mfowethu. Yebo. Sawubona bhuti. Yebo, Ngungobese mina. Yebo, awutoku mina mfowethu. Yazi nginenkinga encanyana nje la. Yebo. Ikhona insizwa engiyifuna abathi uGumede, inyanga enkulu nje. Yebo, uGumede ngiyamazi, inyanga yethu enkulu. Oh, uyamazi? Ngiyamazi impela. Ngifunana naye la, ngingamthola phi? Yebo, uGumede uhlala lapha eTuba, eblock 33 lapho ehlala khona. Ngoba inyanga yethu enkulu siyayazi impela nje yasebenza. Eblock 33? Yebo. Awu ngiyabonga mfethu, awuthi ngiphuthume ngiye khona. Hey, ngiyamdinga lo mbhemu lo. Yebo mfethu, uphuthume uyasiza impela. Ayi ngiyabonga mfethu. Okay, that's right. Oh, apha. Le iroom ngeyenyanga. No. Ndiya-understand ke ngoku. She does the skippers along for. No, but what if abaphantsi bam ngabo abanzise kule room? Ngoba umnqube uthe mandiye kule, mna ndaziswa apha yile ngabo. No, man. This has to be a calling. A calling. A calling le. Thini? Nazo zonke izinto zilapha. Baphantsi. Baphantsi ndiyabulela. Uthixo lo. Baphantsi. Baphantsi ndiyabulela. Ndize apha ngomsebenzi. Ndanikwe yena umsebenzi ukuba mandihilishe ndinyanga abantu. Ndiyasamkela eso sipho. Theni ngathi yinok le jonge nje. Ngena. Sawubona. Sakubona nawe. Angazi noma ngisendaweni e-right noma ngilahlekile. But ngizofuna uGumede oyinyanga. Ngiyangibona mos. Ndim uGumede. UGumede oyixhosa. Ixhosa. Lezo nyawo zakho zokuzohlanza kule swethe inyawo lakho. Yandiva? IJericho lena mfowethu. Jericho. Ufuna uGumede ongumXhosa okanye ufuna uGumede oyinyanga? Ngifuna uGumede oyinyanga mina. Sukunyela. Ndikuxelela ndim inyanga, ndim uGumede. Uhlwatywayo. Umpangazitha. Umqungebe. Umabheka phezulu ondlovu. Ndim lowo. Akho nto ishaya amanzi apha. Asishayi manzi apha, siyawusela. Ufuna uncedo okanye ufuna uncedo? Erumini. Iya erumini ngoku. Iya erumini. Ngena, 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 ngena. Ndiyaza ngoku ngoku. Ikhona into endiyoyilungisa. Ndiyaza. Khona into eshaya amanzi ke lana. Omqongebe, oGatsheni, oSibiya. Bahlangana noGumede ngempela. Hayi, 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 hayi. Ikhona ukushaya amanzi. Eke, nantsika, uthe ngubani kanene? Umqungebe ungobese lo bumusho wena. Ungazi ukuthi uhlangana kanjani noGumede. Hayi, hayi. Mna nguGumede ongumqungebe base Eastern Cape. Awuzosazi sonke. Ufuna ntoni apha? Hayi, ikhona into elokhu ingidla la. Angikaze ngikuzwe noma ubhodla noma uthimula nje ngiyiphutha nje. Uyinyanga enjani ngempela? Ndizawuthimuliswa yintoni? Ndineflu. Ndiyagula mna. Uthini manje? Mamela man. Xelela mna wena yintoni le uyizele apha ndizokunceda ngayo. Hey! Hey! Ngifuna umuthi la, umuthi wokugqirha. Ugqirha ndim. Ndiminyanga. Uyakhumbula mos. Ngoku ufuna umuthi wokugqirha uye. Hey! Andikuva, andikuva, andikuva. Uthini? Hayi, engathi ngibhekana nenkinga la. Mina umuthi engiwufunayo owokugqirha, ngingadubuleki nhlobo nje. Ngingadubuleki. Hey! Yathi! Ungadubuleki ngegama. Oh, ufuna imbumbulu ziphephe wena. Not wena uphephe imbumbulu. Umthi wegani. Hoy! Ubalibo! Yithi! Hayi. Ikhona into eliyaza lami elistrong. Silibiza ukugeja bullet. Geja bullet. Ngendiva. Khawuthi into okuhlanganisela lona. Ngokungoko. Ngiyacela. Elokuduka awufuni udubuleka. Ngifuna ukuba uphunyuka bemphethe nje kanje. Mfowethu, Hey thi. makhosi. Ngiyabuya ngoko. Awu. Nale. Ungalivuli ungakulingi ulivule ngoku. Alisebenzi kalibonwa ngabanye abantu, funeka libonwe nguwe wedwa. Savana? Loo nto uzoyigalela amanzini amashushu isela kayi-10 ngosuku. Ngawu-10. Gqiba kokuzithengele wena imbumbulu uzidubule uzawubona. Awu. Geja bullet. Geja bullet. Geja bullet. Awu, phunyuka bemphethe. Ah. Awu, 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 awu. Hayi, Into zam, into zam, into zam. Hayi. Hayi uyibeke phansi. Oh. Awuyibeke phansi uyinika mna. Makhosi. Ya. Ah, ngiyabonga. Futsek! Awu, makhosi. Futsek! Makhosi. Awundiboni. Phuma. Phuma. Makhosi. Uhambe kakuhle mntanam. Uhambe kakuhle. Mntanam. Hayi siqalile. Siqalile. Hey, man ke ndiphume. Umuntu uzoyenza imali mosapha. Impilo yasehostel. Imhlonani le wendoda. Ufunani la endlini ubani wena? Ubani mna? Ndim uGumede ubani wena? Wendoda. Uyedwa uGumede la emajongweni. And imini uGumede yangenkulu la. Uqala ukuthini namanje? Gumede Gumede. Wagqoka iy'mpahla zami kuyo. Hayi, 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 Uqololani? Uqololani? Hayi, cela uxolo. Ubani lo? Mamelani, Marora, umna ndinguFaku. Ufuck you. Hayi, hayi, not ufuck you. UFaku. Ndim obizwa nguGatyeni uba ndizohlala apha ndibe lijongo elitsha apha ekhaya. Hey, awume swena-ke. Uzohlala la? Manje ugqoke iy'mpahla zami. Cela uxolo. Cela ubaya phansi Gumede. Ilimali madoda. Nginakubiza inyalo la endlini. Kunenkinga la emnyango. Yini sekwenzakaleni manje? Yabona nje banginyuka nje ngibona i-ambulance iyothi ishu ishona le. Mangisibuza isitori kuthiwa kunenkunzi efike la izofuna umuthi wokugqirha. Yasi iyazama ukuthesta kade umuthi awusebenzi. Yayidubuleka. Uthathe lo muthi. Uthi uthathe la emzini wamajongo. Siphila nensizwa emajongweni, siphila nensizwa emajongweni, kumnandi ukuphila khona la emajongweni.